Июльдә мотлашучыларның яңа һөҗүме көтелә дип искәртә белгечләр. Ничек алданмаска? Һаумыгыз, эфирда интервью, студиялы Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы тәү тикшерү оештыру идаралыгы итәкчесе вазифаһын башкаручы Рәшидә Хәсәнова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рәшидә Әнвәровна, мотлашучыларның яңа тулкыны көтелә диләр июль айында. Ул мөгаен айлап кына яңа методикалар уйлап сыгармайдыр, көнләптер хатта. Әйе, дөресен әйткәндә, ул мотлашучыларның уйлап сыгарган алымдары көн һайын үҙгәреп тора, көн һайын. Шуға күрә июльдә генә башлана дип әйтеп булмай инде. Көн һайын алар төрле алымдарын уйлап сыгарып кына торалар, кешеләр барыр алданып та торалар. Шуға күрә әйтеп булмай яңа асыл. Хандармы әйтеп буламы, күпме кеше алдана? Әйе, әлеге көндә Беден республика халкы гына 6000-дән ашу гариза кабул булды. Ошы 6 ай эсендә генә. Ә инде зыян күргән һәм аксаларын югалткан ханга әйткәндә, 1 миллиардта 400 миллион һумдан ашып китте. Кайдалар күсергәнбез, кемнеңдер кесәһенә? Мотлашучыларның кесәһенә, әлбиттә. Ә мотлашучылар алар кайда? Алар сетилдә. Олардан осын эҙен табып буламы? Юк, табып булмай. Киргәтәр булмай балаксыларда. Бына ниндәйерәк схемалар ҡорбандар һеҙгә мөрәжәғәт итә? Әлеге көндә мына яңы алымдар уйлап сығарып кына торалар дип әйтһәк тә, барыбер тик тәүге шылтыратыуҙар, шул тәүге сыҡҡан алымдар әлеге көндә лә алар булып торалар бит инде. Әлеге көндә прокуратура, полиция хеҙмәткәрҙәре, бан хеҙмәткәрҙәре исеменән шылтыратып, кешене тәүҙә уяуын юғалтыуҙарын көтәләр инде. Ҡурҡыталар инде, анан төрлө ысулдарын тағыла сығарып әйтәләр инде. Мына дөрөҫөн генә әйткәндә, мына яңы сыҡҡан ысулдар, госуслугалар, мына һеҙҙең госуслугағыҙ нителгән, боҙғандар, һеҙҙең исемегеҙҙән кредит алғандар, һеҙҙең исемегеҙ, мына яңы ғына белеп ҡалдыҡ, мына беҙ банк хеҙмәткәрҙәре, һеҙҙең исемегеҙҙән күпмелер аҡса, мына сит ил хеҙмәткәрҙәрен һуғыш бара бит инде, шул нейҙәрҙе, шул һуғыш тәэмин итеп тораһығыҙ тигән хәбәрҙәр менән кешене ҡурҡыуға һалалар, әлбиттә, һәм дә шунан башҡа инде кеше ышанып дауам итә үҙенең шул кеҫәһендәге булған йыйған аҡсаларында, кредиттарҙы алып, шул уҡ дауам итәләр инде. Күберәге әлеге көндә тик ана шул алдау ысулдары күп инде. Беҙҙең полиция беҙҙе һаҡлай тибеҙ, һәм бына һеҙҙең әлеге ваҡытта беләбеҙ, банкоматтар эргәһендә макеттар тора. Бына был ни тиклем иҫкәртергә ярҙам итә? Дөрөҫөн генә әйткәндә, әлеге көндә полиция хеҙмәткәрҙәре сауҙа үҙәктәрендә, күп ҙур ҡалаларҙа сауҙа үҙәктәрендә дежурствоға баҫалар инде, әлбиттә. Ә инде уйлап ҡараһаң, әлеге көндә бөтә полиция хеҙмәткәрҙәре тик шул эш менән генә. Һәр бер банкомат эргәһенә баҫтырып ҡуйып булмай. Һәр бер банкомат эргәһенә баҫтырып ҡуйып булмай. Шуға күрә кемдәр, ҡайһы бер етәкселәр инде үҙҙәренең отделдарында шул макеттарҙы уйлап сығарып инде ҡуйып. Әлбиттә, ул макеттарға кемдер 10 кешенән береһе генә лә иғтибар итһә, әлбиттә ул ярҙам итәсәк. Сөнки полиция хеҙмәткәрҙәре анда бит лозунг менән торалар бит инде. Аҡса берәй ҡайҙа күсерергә булһағыҙ, һаҡ булығыҙ, мотлашыусыларҙың ҡулына күсерә күрмәгеҙ тигән һымаҡ. Барыбер 10 кешенән береһе барыбер иғтибар итә, әлбиттә. Кемдәрҙер иҫкәртеп һеҙгә мөрәжәғәт иткәндәре бармы, шылтыратып? Банк хеҙмәткәрҙәре? Әлбиттә, әлеге көндә әүҙем ярҙам итәләр беҙгә банк хеҙмәткәрҙәре. Бөтәһе лә хәҙер шул профилактик эш менән шөғөл бит инде. Халыҡ
ул мутлашыусылар шылтыратканда алар гел кеҫә телефоны менән һөйләшеү алып баралар. Әлбиттә, әйе. Шуға күрә банк хеҙмәткәрҙәре аны һиҙеп ҡалалар һәм йәһәт кенә полиция хеҙмәткәрҙәрен саҡыралар. Беҙ әлбиттә бик рәхмәтлебеҙ менә шундай банк хеҙмәткәрҙәренә һәм такси хеҙмәткәрҙәре. Ҡайһы берҙә менә берәй оло йәштәге кеше такси саҡыртып, мутлашыусылар хатта такси үҙҙәре бит саҡырталар. Ул кешене банкка алып барып, банктан аҡса алдыртырға ҡушалар бит инде. Ул кеше менә таксиға ултырҙы ниһә, әлбиттә шул кеҫә телефон менән һөйләшкәндә ул таксист иғтибар итә һәм дә банкка алып бармай, полиция бүлегенә алып килә. Менә шундай осраҡтар да бар. Әлбиттә беҙ рәхмәтлебеҙ менә шундай ярдәм итеүселәр булганда шулай кешеләргә. Рушан Анваровна, ярдәм итеүселәрҙең бит тағы ла бер төрө бар. Ул да булһа махсус рәүештә карталарҙың номерҙарын мутлашыусыға һатыусылар, дроперҙар тиҙәр уларҙы. Әйе, дроперҙар тип атала. Ул күберәк әлбиттә менә мутлашыусылар шундай кешеләрҙе табалар, әлбиттә табалар. Күберәк студенттар бит инде үҙҙәренең исеменә счет, банк счеты асып, икенсе кешегә шул счетты һаталар. Ул әлбиттә белмәй, ул күпмелер аҡса эшләп ҡала бит инде. 5 меңме, 3 меңме эшләп алам тип уйлайым. Дөрөҫөн генә әйткәндә, мутлашыусылар шул счет аша кешенең, зыян күргән кешенең аҡсаһын күсерәләр. Ундай счеттарын, банковский карталарын һатҡан кешеләр, алар дропердар тип атала. Инде хәҙерге көндә әйтеп үткем килә, 5 июльдән яңы федераль закон буйынса шундай үҙҙәренең счеттарын, банковский карталарын һатҡан кешеләрҙе енәйәт эшенә беҙ енәйәт эшен ҡуҙғата аласаҡбыҙ. Ниндәй яуаплылыҡ ҡаралған? Енәйәти яуаплылык? Эйе, әлеге көндә ундай дроперҙарға инде әгәр иҫбатланһа 6 йыл енәйәт эше буйынса 6 йыл сикләнеү ҡаралған, иркенән мәрхүм итеү һәм инде өҫтәлмә штраф, ул 300 меңдән ашып китә һәм 1 миллионға ҡәҙәр барып етә. Ата-әсәләргә лә үҙҙәренең үҫмерҙәр балалары булған, үҫмерҙәр студенттар булғандарға иғтибарлыраҡ булырға кәрәк, сөнки кеҫә аҡсаһы эшләп алам тигән ысул менән алданып, шулай үҙҙәренең исеменә счет асып, мутлашыусыларға һатҡан ваҡытта, әлбиттә, алар ул ваҡытта уйламайҙар. Һәм аңлатырға кәрәк менә шундай үҫмерҙәргә, сөнки алар үҙҙәре лә белмәйенсә енәйәт эшенә тарттырыласаҡтар. Беҙ алданмайбыҙ тип уйлайҙар үҫмерҙәр, шулай бит. Һәр кем беҙ алданмайбыҙ тип уйлайбыҙ. Бына күберәк өлкән кешеләрҙе алдайҙар, беҙ алданмайбыҙ тип уйлайбыҙ. Барыбыҙ да. Һеҙҙең тәжрибә нимә һөйләй? Юҡ, әлеге көндә йәш уҡыусыларҙан алып профессорҙарға ҡәҙәр бөтәһе лә шул мутлашыусыларҙың ҡулына эләккән осраҡтары бик күп. Судьялар, полиция хеҙмәткәрҙәре, үҙегеҙ уйлап ҡарағыҙ, бик күп төрлө. Хатта һеҙҙең коллегаларҙа эле. Хатта беҙҙең коллегалар. Сөнки мутлашыусылар, алар бик көслө психологтар. Нимәгә баҫым яһайҙар был психологтар беҙҙең? Элек тура килтереп, телефон номерын ғына алып шылтыратыуҙар ине. Хәҙерге көндә мутлашыусылар иң тәүҙә ул кешене өйрәнәләр. Тимәк, улар ҡорбан алдан һайлай. Әлбиттә, интернетта бит, интернет селтәрҙәрендә бик күп мәғлүмәт. Оло кешеләрҙең дә мәғлүмәттәре күп. Бөтәһенең дә мәғлүмәттәре бар. Ҡайҙандыр барыбер алалар бит инде. Шуға күрә тәүҙә улар үҙҙәренең жертваһын тигән һымаҡ өйрәнәләр. Шунан һуң бит шылтыратҡандалар фамилияһын, исемен, атаһының исемен, ҡайҙа эшләгәнен, ҡасандыр ҡайҙалыр уҡығанына тиклем беләләр. Бына уйлап ҡарағыҙ, яңыраҡ ҡына бер хәл булды. Бер урта йәштәге ағайға шылтыратҡандар, һеҙ мына ҡасандыр
речное училищела укыган инегез. Менә шул вакыттагы мәгълүматларны менә без хәзер архивтан йыябыз, менә безгә исбатлау кирәк, шулай булай. Әйе, укыным касандыр, шулай булай. Менә шундай мәгълүматты бирегез әле. Кеше ысынлап та шуга ышанып, үзенең мәгълүматларын бирә һәм әлбиттә килгән SMS кодтарды ул кеше явап та бирә бит инде, әйтеп тә бирә бит инде. Ул SMS кодтар, ул госуслуганың кодтары була. Әлбиттә берничә көн эчендә аның бетә булган мәгълүматлары, госуслугала булган мәгълүматлары юкка гына түгел инде, аның исеменнән кредиттар оформлять итәләр бит инде. Бына ошо тап дәүләт хезмәте порталында үзең кредит алуды тыю ул ни тиклем ярдәм итә? Кемдәрдер бәлки ярдәм иткәндәре бар, әлбиттә, чөнки әгәр дә инде мутлашучылар кредит алырга кирәк, шулай була дигән вакытка килеп yetkәс, алар бит даими һәр вакыт әңгәмәләр торалар бит инде, берничә көн үтеп китә бит инде. Шуның әгәр дә инде ул кешене кредит алырга өгетләһәләр, аның алдан куелган булса сикләнү, ул сикләнүне киренән алу өчен мәшәкатьле генә берничә көндәр үтәргә шул күндәр эчендә әлбиттә кемдергеләр бәлки аңа аңлатыр, бәлки берәйне һөйләр тугандарына һәм күрше-күрәндәренә Кармактан ысқыну мөмкинлеге бар, шулай бит. Тамашачыларга инде теләктәр әйтергә. Дөрестен генә әйткәндә, менә әлеге көндә күпме генә әйтһәк тә тыңламагыз, кесә телефондарына килгән икенче төрле абонент номерларын алмагыз, алһагыз да, әгәр дә һеҙҙең менән кем исеменәндер һөйләшһәләр, әйтеп үткәм килә, прокуратура, МВД, ФСБ хеҙмәткәрҙәре бер ваҡытта ла һеҙҙең менән телефон аша, Viber, WhatsApp, Telegram аша һөйләшмәйәсәктәр. Һәм һеҙҙән бер ваҡытта ла ҡайҙалыр аҡса күсерергә, шунда банкоматҡа барып аҡса күсерергә, йәки кредит алырға бер ваҡытта ла өгөтләмәйәсәктәр. Әгәр дә инде SMS кодтар килә икән, берәй төрлө банк хеҙмәткәрҙәре исеменән шулай тәҡдимдәр килә икән, SMS кодты миңә әйтеп бирегеҙ, тип бер ваҡытта ла банк хеҙмәткәрҙәре һеҙгә SMS кодтарын әйтергә ҡушмайҙар. Шуға күрә әлбиттә йәһәтерәк ул телефон номерығыҙҙы һалығыҙ һәм башҡа алмағыҙ. Йәиһә, әгәр дә инде һүҙ аҡса турында бара икән, кемдер менән булһа ла шул турала һөйләшегеҙ, күрше-күләнегеҙгә керегеҙ, кемдәрҙер туғандарығыҙ бар, әлбиттә, полиция хеҙмәткәрҙәренә ярдәм менән ярдәм һорарға кәрәк, банк хеҙмәткәрҙәренә лә, менә һеҙҙең исемегеҙҙән кредит оформлять ителә икән тип әйтһәләр дә, ташлағыҙ телефонығыҙҙы, барығыҙ шул банкта һәм һөйләшегеҙ. Бер ваҡытта ла урамда гына китеп барған кеше, урамда китеп барғанда берәйе килеп аҡса турында берәй һүҙ башлай, һеҙ бит аның менән һөйләшмәйегеҙ, үтеп китәгеҙ, шулай бит. Ни өсөн һеҙ телефон аша һөйләшкәндә, икенсе кеше һеҙҙең менән бергә аҡса турында һеҙгә һөйләй икән, ышанып бараһығыҙ һәм шуға күрә зинһар өсөн тип әйтәм, ышанмағыҙ, бер ниндәй телефон шылтыратыуҙарын, сит телефон шылтыратыуҙарын алмағыҙ инде, зинһар өсөн. Рәхмәт һеҙгә кәңәштәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, тәү тикшереү ойоштороу идаралығы етәксеһе вазифаһын башҡарыусы Рәшиҙә Хәсәнова һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт.